Gardo Nilimonjerong Pipi Piniberta Arjuponita. Dolamara Northern Range under Dator Forest Sub-Beat Officer Lawrence Thangcho Lapen Ari Sanghua Tumpen Kanghua Thengpi Kene Ponlong. Karbi Anglong ki Ser Anglong lasi Thengpi Thengprang Kaiketa Lir Seng Sang Anpin Pen Kilang Ning Ing Samjet Anpin lasi Labang Swa Thengpi Thengprang Forest Saikia Tumpen Kaike Sitami Cherok Tok Pensi Kedu Thengpi Thengprang Ke Pavirji Atumta Dupik An Lason Si Matijong ni Pai Hini Arni Ajuapor Lakhain Gora Trok Dwarbagor MSC Constituency Angkang Dolamara Northern Range under Dator Beat Officer Lauren Phangcho Kaike Cherok Tok Ke Dopen Ajok Ari Sanghua Tumpen Petrolling Ke Dambom Aporahut Deihori Kudam Singnar Arong Athak Kiding Kro Arong Along Keplak Tanga Thengpi Achet Long Damlu Lapendo Ana Thengpi Ta Van Laplu Thengpi Ke Rok Vek Atumke Kat Laplu Phodunde Detlu Pusi Dator Sub-Beat Officer Lawrence Phangcho Pen Pherangka Thengnu Nang Pachinidun Lapen labang so thengpi hithia longke suri trok nerkep an long ponji puta thanpon lapen huladak anke nili area kalidet sitami thengpi thengprang aphan kelangke akenang sotlu lasi nili lapu an ajo porta chepadok pon loputa thanpon thu lasi un an pen ke nili ladak Dator Forest Sub-Beat Office along duty cheklem tikke thengpi thengprang aphan cherai komji puta thanpon lasi thengpi thengprang business ke klema tumta niliphan ningnang oinang ni athema Dator area alomke thengpi thengprang ave pin anlu thengpi thengprang jong si ke verlo pulo tangte sai chote ki arata tumta ki sunglo athema arve ki avilu lasi thengpi thengprang business ke klema tum ing tonang poputa thanpon Dolamara pen dorsing tokbi Karbi Anglong News Jersong asong ahin pen awareness activist at community level pu alam thepi en pon pen ronga gora ahawar along ame kavi atum aphan ake joy pen se kelanga sai kedeng pon Mati jong ni phaike thom arni lakha kre troxy socheng thenta constituency angkang arlu ronga gora ahawar along ame kavi atum aphan ake joy pen se kelanga sai deng pondu Bangso asai lake dipujer songa song atum pen chepator piponsi ke dukke lak arata tuma phan ame kache charji pen kapache charji aphan pura ake joy pen mate anam en ipin pen si langponlu Pherangke atum pen kahumri dun ahut birta nange pachini dun atengke bangso asai mate ame kavi atum aphan ake joy pen se kelang asai kedeng pon long lok lake FT thangchan aning ki me pen nangke japon ateng dipujer songa song ahin pen nang chepator pi dun si ke klem pon longlu la pen penang anatum aphan se lang pon pen ke me atum ta do olu la penon ki wang jilang an sitami bangso asai deng pon bom jilang pusi birta ribdun long Rongmong we pen jona sing tiso Karbi Anglong News Hin pen la awareness activity at community level pula saputha galam itethini pachini dingi ma pen di kipuduni ke la lo nili prang tame la son lang lo romong we long tame bilo ame ka bitum phan ame pichi charge phan phadar thanga chena hin pen jalang li doctor lang lo suman tum phan operation nai buli tum jurhat guwahati operation pon lo penangan tumake nang ke ame pura chichar long lo la penon same nili tumatha lo rong kitu kelak tum phan ame ka pichi charge phan tum awareness pi olo lasi ke suman tum nang dun la suman tum nang dun dela sita me non nang ke dun tamana di chelang long lo lasi nili tumang ke ake joy pen si lang lo me gang ke sita me gari bhara ke mithang si chipinang ko ame kya ki joy ke lang ko lage government se ake joy ke pilo ame ke lang phan ke jurhat la pen guwahati asin tuma ame ke lang phan ke non claim bom da tangte pini nang la tulan daga bang ke seke pilo itula ame ka vetu phan check up sa la seke bang pilo tamati la daga bang ke chosma mate la chosma ka use mi ana phan bang ke daksi lang chot po la pen ang par bang ke along ka pre ke lang nam je war sai phan ken de oh mala doctor ki poling lo doctor yang si ame operation nai pete ame operation la ten itum operation pon po jong si lang li ke operation ane susuman ta chok pete susuma pipo tangte la so operation awar sai bang ke nang tum la jur songa songa hin pen tong la ke khoros pati ka to ke veta pipon poma matang te methang la kiso ata patient tum si la hai bang ke chipi jut de mane la fadar thang chen bang ke mane la lang li bang to warna paklang lo ni tum phan je ki du lak tum phan rap nang ji alang li ke rap campaign ni tum talang li son thoch pe dung nang ka ni tum la tum phan ame ke lang ke la tum pen ke avelo sita me jong si gari bharata ave dorde pute fadar thang chen hin pen ni tum phan rap dun dun lo out pen age no patient tum lang si paisa bhara rung po asini tum hala tum phan ke dam ke bang ate rosta do jong si bhara dorde de an pulote alang li fadar thang chen si nang rap dun dun lo jersong song fadar tangte pini nang tum la dak ronga kora halong klama long bang ke nang tum bang so awareness bang ke bilo tangte along ka prek la son hakki bi ponita dolang mane nili tum ke la son lo rong asara la first awareness dam po bang kwan sa me ka viduma
rong sorma masa ame ke cicar cidu ma doktor ke cilang je pan tangka maha we kiduk lasu cilangon ipen jong sinang tu malong bang pharmacy ni thom do puloten itu malong awareness biji mane ne tum nang tum pan ame kelang je ବ୍ୟବস্থা do nang rapo pupo ha tum jong si do cilang ji bang nan puloten tum ke bidang unlo along aprek ta pan unlo tangde pen nang tu mala sosai Hanjang lang solong Assam Master Game kachepati kapaman ponjia phan tiri kam amai ke sengpon. Mati jong ni phaike thom arni kang sampor phaike thom apor malong pen Hanjang lang so Sports Association pathwa klampen state chalong Assam Master Game kachepati ke paman ponjia phan tiri kam amai sengpon lu. Non mati jong achik luni phai nerkep sirkep kep ni thoma pharman Assam Master Game Hanjang lang so pathwa klam along kapaman ponji tiri kam amai sengpon tanglu bang swahut Assam along ri arlopen penang an kachepati dunjidu athletic kachepati penchenglo arta ki ong atumta bang so Assam Master Game kachepati Hanjang lang so pathwa klam along paman ponpu bang so tiri kam ke sengpon ama helong kache tongdun MSc kadom terangpi HSMA phu Jiwan Chandra Pathak Dhon Singh Rongpi Pratap Rongphar Amit Puron terang penchenglok Hanjang lang so Sports Association along klembang phu bang phiatum che tongdun si Assam Master Game kachepati misen pen ke pachun pon thekji aphan RD doklong pen tiri kam amai sengpon lu bukajan pen sarkurube Karbi Anglong News Ingdeng ikoratro Boro Martyrs Football Championship angdung kiti ke pathua jaimet kedengpon kedam tang phaikuni ni phaingkora ke thom arni pen pangcheng ponsi mati jong ni phaike thom arni langhin constituency ke parlo langhin goroimari stadium pathua klam along Ingdeng ikoratro Boro Martyrs Football Championship angdung kiti pathu ponlu bangso along angdung kiti ke pathupon along langhin tiniali Sports Association FCA lapen langhin tiniali Sports Association FCB angbongsi pathuponlu lapen first half ahut LTSA FCB atum golisi thapon lapen second half ahut LTSA FCA atum kachiting thupar pek ajo gol ke thom thap thu thotsi goal 3 pen bangso angdung kiti along chepahai pondetlu bangso along alohi sarpo aman pen kache tongdun lake lakha krege thomlanghen constituency local MEC mate Karbi Anglong Autonomous Council Bili Mohan Khaklari lapen phapang jang aman pen kache tongdun langhin Municipal Board Chairman Komal Brahma BJP langhin Mondal Committee President Krishna Mohan Basumotari lapen ke ongdung manpeng kedo ke thekiding atum che tongdun lapen bangso along title award anong isitami pipon bangso along hero of the match anong e kilong dun laki Biswajit Sorgiari best goalkeeper Birsing Goyari highest scorer Mumin Goyari atumsi bangso title anong e chipalong ponlo 26 ton Google Market Profil Karbi Anglong langin pinare gore mari stadium ali kelot langin pinare sports ni e group ado iti langin pinare sports na e group morning team ni elegon tamondo jo kebe participation horwa pe kore e group দুইটি দলৰ খেলি সব মেনেজাৰ আমাৰ পাৰ্টিচিপেশ্যনৰ পুরো আন্দোলনৰ সময়ত আমাৰ লগৰ পৰা হ'ল ব্যক্তিয়ে শহীদ হ'লে যি বলিদান দিলে তেখেতসকলৰ স্মৃতিৰ সত্যাৰ্থে বড়ো মাটিয়াৰ ট্ৰফি বুলি আমাৰ বড়ো মাটিৰ এই ট্ৰফি প্ৰতিষ্ঠান পাতি থাকে এই ট্ৰফিটোৰ আয়োজন কৰিবলৈ কাৰণে এটা ঠাচ আছে ঠাচৰ সভাপতি আমাৰ ওচৰত তেখেতে গোটেইকেইখন পৰিচালনা কৰে প্ৰত্যেক বছৰ কৰে এই বছৰো ভালকৈ পৰিচালনা কৰাৰ কাৰণে মই তেখেতক ধন্যবাদ জনাইছোঁ বিশেষকৈ আমাৰ এই খেলখিনি খেলাৰ কাৰণে যি সুবিধা কৰি দিলে লাঙিন ক্ৰীড়া সন্থাৰ বিপদাৰ্পণ গতিকে তাৰ কাৰণে মই আমাৰ লাঙিন ক্ৰীড়া সন্থাৰ সভাপতি সম্পাদকসকলক এইখিনি মই ধন্যবাদ জনাইছোঁ গতিকে এই খেলখনৰ যোগেদি এটা বস্তু আমি কৰিব পৰা নেকি যে এতিয়াৰ আমাৰ খেলৰ প্ৰয়োজন